Mohila sabke salam chanai dia se aji bhi apni khan ke ekta khobor loi ani dia se etu dole do job card laga work site te employees khan bra কাম কৰা laga aru tade dole mass rule to ki ase koina kunba notun beneficiary khan bra dole etu job card laga opor de bi najana khan bra dole etu do mass rule to ki ase aru amakhan dole etu job card dole kina কাম কৰিব লাগে এনেকা kunba notun beneficiary khan dole nabuja khan hoda baji kori thaka karne work site te job card employees khan beneficiary khan bra dole kina কাম কৰিব লাগে aru tade mass rule to ki ase etu la opor de apni khan ke etu koi dibo koina ahina ase etu dole jani thakibo purana beneficiary khan dole holi bi notun beneficiary khan dole najane etu do kina কাম কৰিবলৈ laga asna enika hoda baji bi kunba thake etu karne notun beneficiary khan karne banai dia ase etu karne kina koribo lage aru mass rule to ki ase etu la opor de apni khan ke etu short pra video banai na ase etu lo sabo mohan yate dikhibo pare ase ki master rule to hole document used in workplace to maintain a record of the employees present at a given time. The HR department maintains the master rule and it's the name, designation, and time of arrival and departure of all employees. Enega makhan yate dikhibo pare ase etu dole master rule to hole apni laga record khan to tate maintain kurula ase apni kaam kora laga apni laga naam aru designation aru apni aha meaning kaam korole aha laga aru kaam khotom hoine jai ja laga etu sob to arrival and departure of all employees etu to sob to tade record to maintain korole amakhan yate dikhibo pare ase aru next is abo yadi be amakhan ina dikhibo pare ase ki the meaning of master rule refers to a register of personnel used in organized groups such as companies or factories which records the names of individuals who are present for duty or work on a particular day or period mane etu to hole apni tate kaam kora laga group te kaam kora laga aru apni individual tate workplace te work site te apni kaam kora laga etu on sob to yate din laga aru period laga sob to yate maintain kurula ase etu karne mass rule to hole apni laga register kora tate sob to maintain kurule laga amakhan yate dikhibo pare ase aru next is abo 100 days of employment koina ase etu to hole financial year ek saal de 100 days hi koribo etu la kaam do yate government bra department bra dia hisab te do 100 days of employment mane 100 days kaam korole laga amakhan yate dikhibo pare ase every eligible family is guaranteed 100 days of work in a financial year if they demand it and are willing to do unskilled manual work koina amakhan yate dikhibo pare ase etu do le unskilled kole do idia eku nokora khan etu unskilled hole do eku nokora meaning do le government service government employers kan nohoi gina etu ke unskilled kobo etu do le public khan kobole olabo enika khan laga kaam ase etu job card to tade government employer khan do tade job card te koribole na paribo etu khan skill nohoi gina unskilled eku nokora khan etu kaam korina wages etu do apni khan kaam kora financial year de demand koribo 100 days demand korise kole etu hisab te apni khan poisa to pabole laga yate amakhan dikhibo pare ase etu do le guaranteed 100 days ase etu kaam karne financial year de koina apni khan ke etu days laga bi koi di ase aru next is abo what is the app for master rule attendance etu master rule attendance korole laga mobile app ekta pabo etu do le NREGA mobile monitoring service NMMS koina etu ekta app pabo tade do le transform oversight at MG NREGA work sites by enabling real-time worker attendance tracking with geodetic photos koina ase etu do le amne real time idia kori ase idia laga photo geodetic korole laga ase etu do le idia apni kaam kori ase etu laga real time de etu photo do lobo etu kaam kora laga photo geodetic koribo ena korna tade attendance bi sob to tade real time de lobole laga do amakhan etu dikhibo pare ase etu do le NREGA mobile monitoring service koina full form de amakhan etu dikhibo pare ase etu do le mobile app de NMMS eneka ase etu do le ki kaam kori ase work site etu khan sob to enable koribo etu real time de worker khan attendance to tracking koribo etu geodetic korna etu photo to koina etu la opor de bi NMMS to ki ase etu la opor de bi apni khan ke koi di ase aru yate do le entry of master rule attendance koina ase eneka ekta kitab dangor wala pabo etu do le sob to bosti de ki kaam kori ase kiman bra kiman tak te kiman days korise aru kiman hours korise aru etu khan sob to work code aru kaam kora laga
days etu kan sob to yate record korbo apni laga naam designation etu kan sob pi yate maintain korbo aro attendance to present absent etu kan sob pi yate maintain korbo ina korse kole do apni tate bia phalbe remark sob yate thakibo kaam kora laga nokora laga sob yate maintain korila ase etu ke master role kobo yate sob attendance to yate maintain korila ase etu la kitab te koina apni khan ke etu entry of master role laga opor te bi apni khan ke etu koi di ase aro next te sabo apni kaam nokora kora bi aro apni kiman days korise kwa nishina aro etu kan sob to yate formal record to rakhiwole ase etu yate kinaka rakhi ase etu hisab te MIS te kaam kori jabo etu to apni kaam kora khan to sob to yate work laga etu kan sob yate master role de maintain korle aro etu to tally attendance etu laga ekta record ase tate to hole naam mata ekla nohoi hole bi sob to necessary ke ase etu sob to yate record kurina rakhibo employee laga koina etu attendance laga master role opor te bi etu apni khan ke koi di ase aro next te sabo notun beneficiary khan karne etu bujibole ekta ase yate to hole kwa nishina attendance records bi yate detail para dibo date thakibo aro present absent thakibo aro hours work thakibo sob to yate detail para thakibo date to kiman ba korise aro absent present thakibo aro work etu hour to kiman korise enaga laga amakan yate record to master role te koribole laga bi amakan dikhibo pari ase aro next te sabo kile kole kaam korna kole to apni laga wages to napabo tate 100 days te 2025-26 laga financial year te dole 241 hobo etu hisab korise kole to kiman pabo ektin kaam kora laga aro apni kaam korna kole to etu hajara na pabo aro apni kaam korise kole to etu laga hajara pawole la ase etu karne para tak to hole ki kaam korile patai ase etu thik time te koribi apni laga photo capture korna kole paisa na pabo etu karne attendance is very much important etu job kala kaam kora time de etu karne apni laga attendance arrival lobo departure lobo etu kan sob to apni khan ke koi dikena ase etu karne apni khan etu bi jani na thakibi etu to notun beneficiary khan najana khan karne banai dia laga video ase purana khan to korina thakibo aro jani na thakibo etu karne attendance laga rules bi ki ase aro etu absentee laga to ki ase kole if an employee is frequently absent or is absent without proper notice it can lead to disciplinary action potentials up to termination yate ekdam clear ra aman dikhibo pari ase kaam kora time de etu workplace na aibo noile work site na aibo eneka sal muina hafta jai jase kole to tate termination bi chance ase kile kole no report aro tate proper notice nai etu karne apni khan ke etu la absent opor bi koi dia ase kile apni khan report dibo lage detail report to VDP khan ke dibo lage frequently tate absent ase kole to tate apni khan terminate korle bi chance ase etu karne kaam kora jaga de para tak to hole attend kor lage aro tate master role de apni laga kaam kora laga sob to time date aro days period etu kan sob to maintain koribo etu maintain kori kena he demand korise kole apni laga paisa to wages to dupa bole ase job kala paisa to etu karne kaam korole to naibo aro tate moila paisa to aha nai etu par laga to poila to ahi thakise eta to aha nai eneka konba beneficiary khan koi thake to notun beneficiary khan ke koi ase kaam koribi aro tate kaam kora hisab te pabo etu apni kaam kora laga attendance sabo tate saigena master role te saigena demand koribo etu work demand kori dise kole to aro apni laga wages to pabo koina apni khan ke etu absentee laga opor te bi apni khan ke etu koi di ase aro next te sabo tate to hole kaam kora laga work site etu kan sob to capture koribo geodeck koribo aro tate kwa nishina NMMSF to etu app prai takhan sob to real time de capture korila ase etu enable korina etu karne konba beneficiary khan to hole kaam kora jaga de naibo aro paisa to pai thakise ki hoishina eneka bi konba khota baji kore hole bi system to hole poila para thaka laga ase etu master role maintain korole to eta to hole live khichibo lage capture kor lage geodeck kor lage kiman days korise etu count koribo aro absent present etu sob record koribo work to kota kota khatamom laga nole tree plantation nole drainage khan nole convert pona stone paving kora khan nole ba alag alag kaam bishi ase etu kundu korise aro ground digging kora khan nole fishery pond khan kisam thakibo etu kaam ki korise etu la hisab te record koribo aro kiman days korise etu record koribo aro date record koribo aro naam designation etu sob record koribo master role de ena korina etu bishi de aro department la aro etu demand kor dibo ena korse kole department para eta kiman days korise 3 days kore 3 days 5 days kole 5 days ena demand koribo ena demand kora bishi de 3 days ke kotha kotha financial year 2025-26 laga to hole 241 kole do
তাতে দলে 723 পাব ইনে লাগা হিসাবতে তাখান এটা হিসাব বনাওলা আছে days হিসাবতে পয়সা লা oporibi days হিসাবতে পাবো কোনা এটু বি আপনি খান কই দি আছে আৰু আজি এটু ভিডিও বনা দলে পুৰণা বেনিফিচিয়াৰী খান তো জানি থাকিব হলিবি নতুন বেনিফিচিয়াৰী খান দলে মাস্টাৰ তো কি আছে আৰু কাম কৰা জাগাতে আহিনা ফটো লব এটু কি আছে না এনেকা খান হতাবাজি কৰি থাকে এটো কাৰণে কাম কৰা জাগাতে আপুনি আহিনা ফটো ক্যাপচাৰিং কৰিব ৰিয়েল টাইম লব ৰেকৰ্ড লব কিমান ডেজ কৰিছে কোৱা নিচিনা তাতে কাম কৰা জাগাতে কিমান ডেজ কাম কৰিছে আৰু কি কৰিছে কামটো এটো সব তো ৰেকৰ্ড ৰাখিনা এটো ডিমান্ড কৰিলেহে পাবলৈ লাগা আছে আৰু মাস্টাৰ তো কি আছে কোৱা কাৰণে মাস্টাৰ তো হলে আপনি লাগা ডিটেইল work site কাম কৰা লাগা ৰেকৰ্ড কৰিব days আৰু period hours এটো সব ডিটেইল তাতে work code খান দিব কাম কৰা লাগা code number খান সব তো ইয়াতে absent present বি সব ইয়াতে ৰেকৰ্ড কৰিব এনা কৰিনা আপনি কাম ইমান কৰিছে ইমান পাব আৰু ইমান days কৰিছে ইমান পাব লাগা সব তো ৰেকৰ্ড লগিনা ডিমান্ড কৰিছে বলে আপনি লা পইচা পাব কইনা এটো বি কৈ দি আছে এটো তো হলে rural খান লাগা আছে পোষ্টিতে কৰলে কাম আছে তো পোষ্টিতে কাম কৰলে কি কৰলে ঠিকনা আছে তাতে কাম কৰলে লাগা এটো আপনি খান কে এটো কৈ দি আছে আৰু আপনি খান এটো কাম কৰা হিচাপতে পইচা তো পাব ফটো লোৱা হলে তাতে NMMS app ra তাখান পৰা খিজি লব কোৱা নিচিনা real time দে ফটো খিজিব work site আৰু work place তো না কোনা মাস্টাৰ তো কি আছে আৰু তাতে মাস্টাৰ তো কি কে মাতি এনেকা হতাবাজি কৰি থাকা না এটো তো ৰেকৰ্ড বুক নিচিনা আছে এটা ৰেজিষ্টাৰ নিচিনা আছে এটো কাৰণে আপনি খান কে কাম কৰা জাগাতে পাৰটাক তো এটেন্ড কৰি লবি তাতে কাম কৰা জাগাতে ফটো তো লবলৈ ট্রাই কৰিবি আৰু প্ৰেজেন্ট কৰি লবি অপশন নকৰি লবি এনা কৰিছে গলে তো আপনি লাগা অপশন আলি দিব আৰু পইচা নাপা হৈ যাব এটো কাৰণে পাৰটাক তো হলে ভিডিও খান পৰা কোৱা তো ঠিক পৰা কাম কৰিবি আৰু প্ৰেজেন্ট কৰিবি এনা কৰিছে গলে আপনি লাগা next demand day আপনি লাগা পইচা তো আহিব এটো কাৰণে আপনি খান কিটো কিনেকা কৰলে লাগা আছে কাম তো আৰু কিনেকা ফটো তো লব আৰু মাস্টাৰ তো কি আছে আৰু কিমান days পাবলৈ লাগা আছে আৰু একদিন কে কিমান পইচা আছে এটো ওপৰতে আপনি খান কিটো সব পৰা বনাই দি আছে কিমান জন পৰা চাইছে বেছি খুশি পাইছে আৰু next ভিডিও তো লগ কৰব আজি কাৰণে মানে for more updates চাই থাকিবি তনকাতে